Ibihe byiza we wahisemo gukurikira Impamo 250 turi kuwa kabiri tariki 18 z'ukwezi kwa kabiri umwaka wa 2025. Nge wumva muri studio ni Rugazura Faustin nkabanje kubagezaho amakuru yiriwe avugwa atandukanye, ariko turi bwibande kuyavugwa mu karere k'iburasirazuba bwa Kongo. Amakuru reka tuyahere mu mujyi wa Bukavu, aho umupaka wa Rusizi ku ruhande rwa Kongo wongeye gufungurwa. Ni nyuma yuko wari umaze iminsi mike udakora kubera imirwano yariri muri ako gace ka Bukavu. Umuvugizi wa M23 Lawrence Kanyuka yatangaje ko nibura abantu barenga 500 bari barahunze ubugizi bwa nabi bwa leta ya Kinshasa basubiye i Bukavu. Umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye Antonio Guterres yatangaje ko intangiriro yo gukemura ikibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo ikwiye kuba gusenya umutwe wa FDLR. Abanyamahanga bose bari bahari bagataha, naho abenegihugu bagashaka uko babana mu bumwe buzira amoko abaryanisha. Ibi Antonio Guterres akaba yarabitangarije mu kiganiro yagiranye na televiziyo yo mu Bufaransa France 24. Ingabo zidasanzwe za Uganda zinjiye mu mujyi wa Bunia ufatwa nk'umurwa mukuru w'intara ya Ituri iri mu majyaruguru y'Iburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aya makuru yemejwe n'umunyamakuru Andrew Mwenda watangaje ko yavuganye n'umugaba mukuru w'ingabo za Uganda General Muhoozi Kainerugaba usanzwe ari inshuti ye iya bugufi. Ibi bibaye nyuma y'iminsi mike hagaragaye ubwicanyi bw'abaturage bo muri Ituri byatumye umugaba mukuru w'ingabo za Uganda aha amasaha 28 ingabo zose ziri mu mujyi wa Bunia gushyira intwaro hasi bakwanga akabagabaho ibitero. Imirwano ikomeye hagati y'umutwe wa M23 n'ingabo za FARDC yongeye kubura muri teritware ya Lubero. Lubero ni teritware iherereye mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru ahitwa Botsolovia. Imirwano ikaba yatangiye mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri tariki 18 Gashyantare mwaka wa 2025. Abaturage bari muri Lubero baravuga ko ingabo za FARDC na Wazalendo aribo bagabye ibitero ku barwanyi ba M23. Bavuga kandi ko imirwano yatangiriye ahitwa Lubango ikomereza i Botsolovia, aho ingabo za FARDC zazengurutse abarwanyi ba M23. Gusa ngo imirwano yakomereje mu bice bine birimo Mambasa Ndoluma, Mambasa Lubango, Mambasa Mutongo na Bingi Mutongi. Ibi ni ibice byegera umujyi wa Butembo muri teritware ya Lubero, aho abaturage benshi bakomeje kuva mu byabo. Ingendo z'inzira yo mu mazi zihuza umujyi wa Goma n'uwa Bukavu zongeye gusubukurwa kuri uyu wa kabiri. Ni nyuma yuko umuyobozi w'umujyi wa Goma washyizweho na M23 atangarije ko ingendo zo mu mazi zasubukura kuri uyu wa kabiri zikazajya zikora amasaha 24 kuri 24. Ubwato bwa Emmanuel busanzwe bukora ingendo zihuza imijyi ya Goma na Bukavu nibwo bwahagurutse mbere y'ubundi mu gitondo ku nkombe z'ikiyaga i Bukavu bwerekeza i Goma. Ubwato bukaba bwari bwuzuye abagenzi abenshi biganjemo abari baravuye mu mujyi wa Goma bahungira i Bukavu, ariko kubera nta mirwano yabaye mu mujyi wa Bukavu bahitamo gusubira mu mujyi wa Goma. Reka ngushimire cyane wahisemo gukurikira Impamo 250 muri uyu mwanya makuru twari twabateguriye. Ibiganiro byacu birakomeza kubageraho nk'ibisanzwe, hanyuma mbifurize guhaha mukaronka. Imana ibarinde. Nari Faustin Rugazura.